Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTubeku, bagaimana kabar Anda? Semoga Anda semua selalu sehat dan selalu dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi tips dan informasi yang menarik, yaitu bagaimana cara mengatasi masalah lendir di tenggorokan dan paru-paru yang sulit sekali keluar hingga seringkali menyebabkan flu, batuk, dan juga pilek. Caranya, kita bisa memanfaatkan bahan alami yang seperti yang saya miliki. Nah, yaitu jeruk lemon dan juga teh, sahabat YouTubeku. Caranya, kita bisa memanfaatkan bahan alami seperti yang saya miliki ini, yaitu jeruk lemon dan juga teh, sahabat YouTubeku. Kombinasi dari dua bahan alami ini biasanya disebut sebagai minuman lemon tea, ya, yang tentunya memiliki rasa nikmat dan segar. Nah, kita akan membuat minuman sehat ini, tapi sebelumnya pastikan sahabat YouTubeku jangan lupa ya untuk menekan tombol subscribe dan juga tekan tombol loncengnya agar mendapatkan informasi terbaru dari kami. Untuk membuat minuman lemon tea ini, kita siapkan gelasnya ya. Nah, sahabat YouTubeku, langsung saja kita masukkan teh celupnya ya. Untuk jeruk lemon potong terlebih dahulu. Nah, sebelum kita memasukkan jeruk lemon, pastikan Anda bersih agar terhindar dari kuman dan bakteri ya teman-teman, dan lebih higienis. Selanjutnya, dua bahan ini akan kita seduh dengan air panas ya teman-teman. Selanjutnya kita akan tuang air panas ke dalam gelas teman-teman. Nah, sahabat YouTubeku semuanya, inilah lemon tea yang bisa Anda coba ya untuk membantu mengeluarkan dahak yang sulit sekali keluar dan seringkali menimbulkan flu, batuk, dan pilek. Nah, minum ini 2 kali dalam sehari ya sahabat YouTubeku, pada pagi hari dan malam sebelum tidur, agar nanti kandungannya dapat membantu merelaksasi tubuh Anda sehingga membantu tubuh Anda menjadi lebih nyaman dalam melakukan aktivitas sehari-hari. Minum selagi hangat agar manfaat dari lemon tea ini bisa membantu tubuh Anda menjadi lebih. Sahabat YouTubeku semuanya, Anda bisa juga menambahkan madu jika suka ya. Tapi ini nanti saya tidak akan menambahkan madu teman-teman. Tunggu kalau sudah hangat-hangat kuku, lalu minum. Dan jangan lupa berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Niatkan ini untuk terapi ya teman-teman, agar manfaatnya lebih terasa. Minuman lemon tea ini memiliki antioksidan yang ada di dalam teh dan kandungan vitamin C yang ada pada air lemon. Memiliki antiinflamasi yang begitu kuat. Minuman ini dapat menyembuhkan batuk dan menghilangkan lendir pada tenggorokan. Manfaat teh dan lemon ini sangat berkhasiat apabila diminum selagi hangat. Nah, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan jika ada pertanyaan kalian bisa ketikkan di kolom komentar ya sahabat YouTubeku. Saya mohon maaf bila ada kata-kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.